nii ema laul. Ja see on meil nüüd hea lugu, millega harjutada ja kinnistada septakorde, mis tegelikult olid meil ka põrse bossanovas. Kiirelt räägin üle ka, et teda kordid ma hoian siis keskregistris siin, kus mul see C-noot on siin umbes nende akordide helide vahel. Esimene akord siis S mai 7, C mol 7, F 7, F mol 7, B 7, täpselt nagu põrse bossanovas. Teine rida. Nüüd siin tuleb F 7 ja võtame selle F 7 siis nagu selle F mol 7 alusel. See on F mol 7 ja muud